Minu esimene EM-i mälestus siis oli 2004, et ma olin siis ise 5-aastane ja mäletan hästi, et olin perega puhkamas Hispaanias ja minu esimene pilt, mis ette lööb, ongi siis finaalmäng, kus mul tuleb kohe ette siis Kreeka meeskond. Et see oli selline äge mälestus, mis on meeldi jäänud, kuna võib-olla nad ei olnud kõige suurem meeskond ka, et sellegi poolest nad jäid mulle väga hästi nagu sellest aastast meelde. Ja kindlasti samal turniiril mäletan ka hästi Inglismaa meeskonda ja Portugali meeskonda, et selle turniiri jooksul toimus väga palju ja see oli selline esimene turniir, kus ma ise juba vaatsin rohkem huviga mänge. Selle turniiril ma hoidsin põhjalt Inglismaal, et kuna mu perega elas siis Inglismaal, siis oli selline loomulik, et olin ka ise Inglismaa fänn, aga ma arvan, et selles vanuses pigem ma nautisin lihtsalt nende mängude vaatamist, et minu jaoks oli, iga mäng oli väga põnev, et isegi kui kõigest päris aru ei saanud eel, aga sellegi poolest oli väga äge kogemus. Sellel finaalturniiril mõistsin ka võib-olla seda, et väiksemad meeskonnad saavad ka nagu üllatada suurem meeskondi, et näiteks Kreeka puhul oli väga kihvt jälgida, kuidas nad siis turniiri võitsid ja jõudsin nii kaugel, et ma arvan, et Eesti väikse riigina võiks ka kunagi unistada midagi sellisest. Ma arvan, ma tahes tahtmata hoian alati Inglismaale põhjalt ja ka mulle meeldib jälgida Hispaania meeskonna mänge, aga ma arvan, et üldpildis tuleb kindlasti väga põnev turniir, et juba algust peal on täielik surmagrupp tekinud, kus on sul Portugal, Saksamaa ja Prantsusmaa, et ma arvan, et igat mängu ma proovin jälgida nii palju kui jaksan, et ma arvan, et tuleb nagu nautida neid suve, kus on mingid suurturniirid toimus. Võrreldes siis eelmise MM-iga, et Prantsusmaa on, ma arvan, suur favoriit, et eriti kui nad said nüüd täiendust oma ridades Karim Benzema nimel, et ma arvan, et neid tuleb nagu jälgida ja samuti ma tõstataks, et Inglismaal on väga hea nooruslik meeskond see aasta, et kindlasti neid saab ka põnev olema jälgima. Benzema kõrval ma tõstataks ka Phil Fodeni, ma arvan tema kõrvale, keda tasub nagu siis jälgida ja ma ise loodan, et ta lööb palju väravaid ja ka nii-öelda Inglismaale võidab selle EM-finaalturniiri. Ma arvan, kõige lähim suhe mul on see, et Inglismaa meeskonnast Jadon Sancho käis siis Watfordi akadeemias, et ta oli küll aasta noore minust, aga juba sellest saati ma mäletan teda hästi, et tal oli juba noorena väga hea tehnika ja ta sai väga hästi nagu mängust aru ja mängis väga hästi ja tänu sellele ma arvan ka, ta on teinud juba väga hea karjääri nii noorena. Ma arvan, et viimaste aastatega nagu on näidanud ka Islandi edu viimasel EM-il, et see aasta Soome võib samuti mida, et sarnast korda saata, et neil on teada tuntud hea ründaja ees Teemu Pukki näol, et miks mitte, et nad võivad kindlasti kaugele jõuda.